mai lava i le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le Malo, ia, Faigamalo, Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia, aemaise foi ia tapuaiga mamalu a si o tatou atunuu. E le faagaloina foi le faafetai i auauna a le Atua i le tatou atunuu atoa, aemaise le tatalo i aso uma aua le faatinoina o le galuega a le Matagaluega o Leoleo, feagai ai ma galuega. Ia e faafeiloai atu foi i le mamalu ma le paia o le au tusitala i lenei taeao. Ia, mo le silafia o lea e faaauau e le matou ofisa le agatonu i lenei aso. O lona uiga e le umi tele se tatou faatalanoaga. Ae faatalofa atu i lenei taeao fou. O le valaau atu ia, e fai foi se update a le Matagaluega i galuega faatino, aemaise foi ia campaign o lo o faagasolo i le tea atu o fualaau faasaina, ia ma nisi o mataupu sa tulai mai i lenei vaiaso ma le vaiaso ua mavae, ia e moomia ai sina faamalamalama mo le silafia e le atunuu. Mo le silafia o le update i a matou osofaiga a leoleo e ala i fualaau faasaina, mai le aso 12 o Ianuari o le tausaga lenei seia paia ia le aso 27 o Ianuari 2026 o le tausaga lenei, e valu ia osofaiga sa faatino ai mai le va lea i le aso 12 o Ianuari le tausaga lenei agai i le aso 27 o Ianuari le tausaga lenei. E toa 37 i latou na molia ai. 37 latou na molia mai osofaiga ia e valu. E 31 ia alii, ia ae 6 tamaitai. 31 alii ae 6 tamaitai. O le 17 tausaga le laitiiti, le va o le 17 tausaga i le 50 tausaga le matutua o i latou sa molia ai. Ma o mea sa maua lea ua outou silasila i ai. O se vaega o fualaau faasaina e i ai maluaga, le aisa, ia o paipa e ula ai maluaga, ia aemaise foi ia le auupega pei ona outou silasila i ai, ia ma seleni sa seize mai le taimi o le osofaiga a leoleo. O nofoaga sa faatino ai osofaiga ia e valu, sa faatino i afioaga o Siusega, ia o Falelauniu, Lotopa, ia Talafatai Apia i Saleufi, Piu Falealili ma Sapugao, ia ma Solosolo. O nuu e omai ai latou o molia, e iloa po o se taimi o lenei vaiaso ia, ona tuu atu lea i luga e leoleo ata o i latou ia, e 37. Ae mo le silafia ia, mai nuu ia o Aleisa, o Leone, o Moamoa, Saleufi, o Vaiusu, Sapugaoa, Siusega, Salelavalu, Samatau, Falemaauga, Savalalo, Salelologa, Usuakia, Tufuiopa, Saleaumua, Samaka, Alemagoto, Tautuuta, Lotopa, Tuagaimako, Tufulele, Leauvaa, Piu Falealili, Poukasi, Saleimoa, Faleasiu, Solosolo, ia ma Safotu. Taeao po o le faaiuga o le vaiaso ia, tuu atu ata i latou ia sa molia i raids mulimuli ia. Ae le i see atu i isi mataupu ia, o la ua molia uma i latou. Na ua fuafua e valaau i le aso 2 o Fepuari le isi vaega, aso 9 o Fepuari ma le aso 16 o Fepuari i le tausaga lenei. O moliaga, ia o lo o molia i fualaau faasaina sa maua e pei ona outou silasila mai ai. A o le i see atu i isi mataupu e pei ona fia maua ai se feiloaiga i lenei aso, ia, e le itiiti le agaga faafetai i le lagolago a le atunuu. E le gata i lea, ia, o le Faigamalo e ala i le Minisita o Leoleo, Afioga i le Palemia, ia, aemaise foi ia tapuaiga o Samoa atoa i le tele o faamatalaga sa tuuina mai, o lea e mafai ona faaauau ai lava le galuega a leoleo. E faafetai i alii ma faipule o nuu taitasi sa matou feiloai, ia ma faatino ai nisi o galuega e pei ona outou silasila i ai. Ia o le talosaga foi lena i fualaau faasaina i lenei vaitau, o ai lava e i ai lava se faamaumauga, o ai o silafia ni aiga, o se nuu po o le a lava se mea e i ai nisi, ia o lea e matala le tatou ofisa. E o le faamuamua lea o se isi o faamuamua o galuega faatino o le tausaga lenei. Ia e le toe malolo mea ia. O lea la ae aoga ia, e le toe tuuaunoaina e le matou Matagaluega le faatinoina o osofaiga ia i latou o lo o latou faataua ia ma latou umiaina ia fualaau faasaina. Tatalo atu foi i nuu taitasi, i alii ma faipule, aemaise foi ia tapuaiga a le tatou atunuu, le lagolago faatinoina o galuega a leoleo i so o se mea. I mataupu lona lua sa afio ai se tala, ia mai le piliota lava lea, 12 Ianuari seia oo mai i le aso 27 o Ianuari, ia e tolu ia maliu, maliu o lea sa lipoti mai i le Ofisa o Leoleo ma faatino ai le suesuega. Mo le silafia, aso 23 o Ianuari le tausaga lenei, sa lipotia mai ai se maliu o se alii Saina, o se tamalii mai Saina e 46 tausaga, o se sitiseni Saina mai le atunuu o Saina o lo o faigaluega i se fale sinia ma se fale pau a nisi foi a au Saina i ai. E i ai maliu, ia sa maua atu i le taeao o le aufaigaluega, ia o lo o maliu i le nofoaga lea i le pisinisi e i ai le fale le potu e nofo mau ai. Ia o lo o faaauau suesuega i le maliu lea. A foi ua tapa le pule o le maliu, ia ma aumai le poloaiga e fai le taotoga faapitoa. A o le suesuega a leoleo sa faatino, e le o mafai i le taimi lenei ona maua se solitulafono pe na aafia ai foi le ola o le ua maliu. Sa i ai ia CCTV o ata, ia sa i ai foi molimau o nisi o lo o i ai. Ia e le o i ai se soligatulafono na oo ai mo le taimi nei, ae o lo o faaauau pea le suesuega. Ia a maea le taotoga faapitoa e pei ona poloaiina e le Pule o Maliu, ia ona maua lea o se isi vaega o le suesuega. O le maliu lona lua mo le silafia o se tamaloa e 43 tausaga mai Tiavea ma Samusu. O i latou ia sa agai e fagota i lea vaega o le latou afioaga i Samusu tai ma Tiavea, ia e toafa latou. Ia faapea ona fagota i le po o le Aso Faraile na tea nei, aso 23 Ianuari, seia malama le taeao o le Aso Toonai. Sa i ai se to faatautau ma ni timuga ia ona sesetai lea o le faiva a nai tama ia i tai i le sami, faasaoina ai le isi toatolu. Ia e le mafai ona toe foi ifo ia si tamalii lea, 43 tausaga. Sa faatino le search and rescue a leoleo tuufaatasi ma le FESA, Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua, ia ma ananafi e le i faamanuiaina mo le tino, tino maliu. O lo o i ai fuafuaga a maea le aso lenei i le sailiga a leoleo ma le FESA, ia la o foi sa faatino foi le au le au diver, le au maulu sami e le i faamanuiaina. A faaauau suesuega i ai ae le faamanuiaina, ia ona i ai lea o se isi faaiuga e taofia ai mo le taimi nei se i maua se isi faamatalaga e faaauau ai. Ae sa faatino lava le search and rescue i le aso na lipoti mai ai. O le maliu lea faaiu, ia, mo le silafia o le o le teine sa taofia, o lo o taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo e ala i le Tulafono i le falepuipui Taumalala. E lea sa molia i moliaga e pei ona silafia, ia ma faapea ona fai ai le tolaulauga o molimau i moliaga e faasaga iā ia i le tausaga ua tea. Ia, o lo o fuafua e fai lauga faaiu a loia i le aso 20 o Fepuari, tausaga lenei. Ia peitai ane o le taeao o le aso Gafua nei, i le va i le 6 ma le 7, i le 7 le taeao, sa logo mai ai au e le aufaigaluega i Taumalala ua maliu ia tamaitai lea, e silafia e tatou tamaitai tusitala. Sa ave i le falemai i Faleolo ia ma faamaonia ai ua maliu. Ia mo le silafia o lea ua faaauau suesuega ma ua poloaiina foi le taotoga faapitoa. Ae mo le silafia o le teine lea e taofia i le vaega o lo o i ai tamaitai. Ma e talu lava ona taofia le teine lea i le 2024, e na o ia lava lona potu ona o nisi o vaega mo le saogalemu o ia, ia ma nisi e taofia faatasi. O lona uiga e na o ia i lona potu. O le vaega o le falepuipui sa i ai o le vaega na o tamaitai. Ma o lo o i ai nisi taofia e ova atu ma le toalima, e soo potu lava. Faatino le suesuega i le taimi lenei e le o maua le suesuega i le taimi e i ai se vaega o se solitulafono ua mafua ai le maliu. O lo o faaauau le suesuega, ia lea ua poloaiina le taotoga faapitoa. Ia, o le tino maliu, ia, o lo o i lalo lava o le vaavaaiga a leoleo i le taimi lenei e ala i le Tulafono. Ae na ou silafia, ia, o le teine lelei sa molia i moliaga e pei ona i ai, ia, le iwi po o le iwi o lana mataupu i le tausaga ua tea, o lea e faatalitali le faiga o le faaiuga. Ia, o lea ua mautinoa ua maliu, leai se vaega e le i oo ai le suesuega. Taimi lava na logo mai ai, ave i le falemai. O lo o i ai foi le fomai faapitoa sa teniga, ia ma nurse i le falemai, faamaonia mai ua mai. Sa ui le pepa e ave i le pule o le maliu faamasino, ia ma aumai ai poloaiga, e taofia le tino maliu se i fai lona taotoga faapitoa. A maea le taotoga faapitoa, ia ona maua foi lea o nisi faamatalaga ma nisi mau e mafai ona faamaonia atili ai le mafuaaga o le maliu. Ia, ua uma foi ona logo e le Matagaluega le aiga. Ia, alofagia foi e le Atua, ia, maua le filemu i le aiga o Tusitala. Ia, o lo o faatino foi le galuega a leoleo. Ia, o se update nai maliu ia. Ia, ua vaai foi i lenei vaitau ua fai si louloua o tala o le tau, ia e avatu se lapataiga a le au fagota i lenei vaitau, ina ia tilotilo lelei i tala o le tau ae le i agai e fagota aua foi ia galuega masani a nisi o tatou aiga aua le fofoga taumafa. Ia ae o se update lena mo le silafia e le tatou atunuu, ia aemaise foi le au tusitala. Ia ae e le itiiti le agaga faafetai i le lagolago a le atunuu, e le gata i vaega o fualaau faasaina, ia a o le tausia foi o so o se Tulafono o lo o taumafai le Matagaluega e faamalosia. O lo o matala pea le avanoa o le Matagaluega i so o se faamatalaga, ese mai fualaau faasaina, so o se Tulafono e te iloa e saogalemu ai le tatou atunuu pe a e lipotia mai. Ia faafetai foi i le au tusitala i lenei taeao. Ia ma le faaaloalo lava, faafetai. Fia ni tatou taofia o lo o se aofaiga atoa o le au taofia i le Tanumalala i le taimi lenei talu mai na faatino ia osofaiga a le Matagaluega faamolemole. Kei se isi fesili ae le la tali atu. Kemi nei e 184 ia taofia. Lau Afioga e afakia la i le tulaga lea i le siitia numera lea ia ia tulaga o i ai le falepuipui pe maomia ona toe fai se isi galuega e faatele ai le falepuipui. Taimi nei ia la e matua gafatia e tatou falepuipui 184 ia e e i ai potu e le i faaaogaina sa liliu e faaaoga e le aufaigaluega. O la foi e ua uma ona fai le fetuunaiga, la ua tolu ia potu ua faaaoga e taofia, a la e lava ma totoe i le taimi lenei. A faapea e faatuputupulaia le numera i le isi 2, 3 masina i le lumanai, ia ona i ai lea se fetuunaiga a matou agai i nisi o moliaga mama o lo o taofia. A o le taimi nei, mai le numera lea ua tau atu, o lo o gafataulimaina e le falepuipui i lona tele, o lona tausiga, o lona vaaiga, aemaise foi le saogalemu. A faaauau galuega i le isi 2 masina ae tapo le numera lea, ia ona i ai lea o nai option e tilotilo ai matou. O le vaai i moliaga ia ua fai si umi o uta ae e le ogaoga tele, ia ae fai se talosaga e toe faamasino ai matou e kala i tua, e fai nisi aiaiga talafeagai. Ia tatou te le iloa i ai i le mea se i luma o le to, ia pe i ai nisi te ua kala i tua. A mai le aso lenei, o le aofaiga o le taofia lea i uta. Ae a le tulaga i le faigaluega, ua gafataulimaina le aufaigaluega i le aofai o latou. Ia, o le taimi nei lea ua galulue faatasi atu ma nisi o leoleo e avatu i nei, ua i ai le tiute e faaopoopo atu i nei i le afiafi, ina ia mautinoa le po le saogalemu. A o le aofai foi o le aufaigaluega ia falepuipui, ia o la e lava a latou i po ma le ao. Pau le mea lea ua fai o le faaopoopo atu i nei. Toalima lea ua faaopoopo ai i aso uma i uta. 180 ma tupu lea o fualaau faasaina lava ia taofia i. Leai, o le toto atoa lea po o le aofai lea o moliaga eseese o le uta, isi sa taofia mai Poloaiga a le Faamasinoga i tausaga ua tea. Lau Afioga mo e le maua atu lau saunoaga ae i se taimi faatulaga foi lea taua atu ai ua amata ia fesoasoani faapitoa mo maliu ia ua i ai faamoemoe. E le o i ai se taimi faapitoa e faapea e tatau ona lua vaiaso talu maliu fai loa, a e le o i ai se. O le taimi nei ia, o la ua i lalo o le Tulafono, o le pule o le maliu le faamasino. Na te order mai le taotoga e fai. Ia, ona aumai loa lea e leoleo ma le Ofisa o le Loia Sili e fetuunai ia fomai faapitoa lea e aumai mai fafo. La la ua faasolo foi ia taualumaga na. Taimi nei o le fiki lava lea e masani ona faaaoga mai. O le tatou pathologist lea o lea na i ai le fuafuaga lea ua i ai le pathologist. A lea sa muamua toe le i faamautuina le sau o le pathologist. Nofo nei ma toe. Ia o le pathologist le masani ona sau o le fiki. Ia sa fai a fetuunaiga ona fai si umi o sau. Ia na alu alu lava ia ua ua manao e galue i inei ia tatou. Ia la sa fai le talosaga a matou, ave laia le paketi sa matou agree ai, 200,000 na pasia mai e le Ofisa o Tupe. Toe ala le faatatalanoaga ia ma saini loa ia pepa faaiu. Ia ae tau sui loa i ina le talanoa a le a le pathologist. Pe ua faapea i ai se isi ofa mai se isi atunuu ua tele atu. Ia, pe mafai ona toe tutu i luga. Ia, lea la o le taimi nei lea ua ua i ai le tatou loia sili fou, la foi ua faasoa i ai. Ia, pe sili le fesoasoani mai nisi e iloa, ina ia faasafua atu tatou avanoa lea i isi atunuu. Atonu e, ia ae e pau lea o le vaegatupe sa matou avea e tusa ai ma matou tala muamua. Ia ae taunuu mai fai matou tala faaiu ma ae sau loa ma le mea lena, ia, e le o i ai la se faaiuga vave a matou e toe talosaga se increase e pei ona manao ai ia. A o lea o le a taumafai e so e outsource atu i isi atunuu la e i ai nisi e i ai agavaa ai. O maliu la ia tonu o lea la e sau lava mai Fiti le tofoga. Ia o lea e decide pe pe o Fiti ma Niu Sila ma Ausetalia ae o le Fiti lava lea sa faaaoga mai ova i le 2 i le 3 tausaga talu ai. E fia le tino maliliu o lo o i fale maliu faamolemole lau Afioga pe ua maua se mea. O le taimi nei, o le tolu tino maliu lea ua faaopoopo i le taimi lenei. O lo o i ai tino maliu e lua o lo o taotolima la. Lau Afioga i le tulaga lea ua i ai nisi o leoleo sinia lea sa faaigoa e le Afioga i le Alii Palemia, lau Afioga pe mafai ona e saunoa po o fea ua oo i ai le suesuega a le Matagaluega i lea tulaga. Ia, faafetai. Ia, mo silafia, toalua leoleo nei sa faamalolo lava ia i le tulaga o le liki ai o faamaumauga a leoleo a o faatino a latou osofaiga. Ia, na ua silafia ia susuga ia Naivane nisi leoleo. E umiaina le tulaga tofi o le inspector po o le leoleo asiasi. Ia ma le isi alii leoleo tailua o Luani, ia, Toalepai. E umiaina le tulaga tofi o le taailua. I laua uma ia lea ua faamalolo le tumau, ina ia aua ne i i ai se aafiaga o le faiga o suesuega a lea e faigaluega pea ina ia faamalolo ae faatino le suesuega. Ia, e le i mautu mai le suesuega i le taimi nei, ae a mautu suesuega, ia o le a logo foi outou. E suesue la e aafia i soligatulafono, lona uiga e molia faatulafono. Ae a faapea e le ausia le maualuga o le aafiaga i soligatulafono ae aafia i Tulafono Faatonutonu a Leoleo i lalo o le latou Regulation ma le Police Service Act, ia ona molia lea internal breach of duty po o administration judges i le moliaga faaleoleo. Ia o le taimi nei, ia, e le mafai ona maua se update i ai po o le a tulaga i ai po ua lava mau e faasaga i se isi. Ae o le suesuega la e fai, ia matua faatino i lona faamaoni e tatau ona i ai. O le vaega foi lea suesuega, ia o le vaega faapitoa e faia ia suesuega faasaga i le aufaigaluega. O lo o i ai foi le vaega e play a le vaega o le Ombudsman i suesuega uma lava i lalo o le vaega lea. A o le agaga ia faatino ma le faamaoni ina ia ave foi se feau i le Matagaluega ina ia faamaoni i le faatino o latou tiute. O le taimi nei e le i mafai ona maua se outcome po o se iuga o suesuega ia e lua. Ae atonu e le o toe mamao, ia ona update lea o le mamalu o le atunuu. O outou osofaiga ia lea sa faatino i le 8 lea mai le aso 12 Ianuari i le aso 17, na maua uma lava ni tulaga i fualaau faasaina i suesuega ia, aua e mafua le fesili ona o lea e i ai ia nisi foi lipoti e faapea e i ai ia nisi osofaiga e le i maua ai ni fualaau faasaina. O lea foi e i ai lipoti ua sese tagata ua molia mai. O le a se finagalo o Ia, mo le silafia e le i oo mai se tagi a se isi e faasaga sese atu se fale. Aua mo le silafia o faiga uma ia, e maua uma ia mea e mafai ona molia ai tagata i le piliota lea. E i ai nai faaseaga oo mai o aiga pei ua misi a latou meatotino. Ia, e i ai taimi e feteenai ai latou meatotino e aumai, ia ma mea sa sisi mai e leoleo i latou faamaumauga, o ata sa pue mea faapena. Ae leai ma se isi ua oo mai ua faasea mea ua sese se faiga lona fale, pe ua aumai foi ia a lea ua toe release mea faapena. Taimi nei, ia, a i ai se isi e toe release, e i ai le mafuaaga talafeagai i lalo o le Tulafono. Faataitaiga i tama na na vesi mai le maiga mai Savaii. O tama na na pue na vilo e latou le galuega a leoleo e faasa, la e faatino le galuega. Faatonu faalua lava la e faaauau lona uiga ua e faauilavea i le galuega a leoleo. E i ai le power of arrest, mafai ona aumai charge. Ia ae fai le faaiuga uo tama ia mo le lumanai, a fai atu e aua toe faauilavea i le galuega a leoleo, aua toe faauilavea. Aua e le iloa e matou po o fea le ave ai video ia la e faatino le galuega. Ae leai ma se isi ua sau faaulu se tagi a mea ua sese vagana e i ai se mea ua agai ai po o le Ofisa o Sulufaiga, a o i ai e leoleo. Ae a oo mai foi, e alu a le auala e tatau ona fai ai. O lea e i ai le ofisa e faaulu i ai. E le o taofia pe e ignore e matou tagata ia. A omai o lau aiatatau. E aoga foi pe a omai, a fai le suesuega ae sao, e maua ai se lesona lelei mo matou Matagaluega. O le faatonuga lea e fai i le aufaigaluega e faatino ala o le Tulafono. E le i i ai lava ni faatinoga faamiliteli au soona fai tagata o le atunuu. Faigofie lava. A le o atu lava, a sau i fafo, ia o matou leoleo faaali le ID. O le fale lea o lea matou te omai ai. O le fale lea o Sioni, e omai ma le tusi lea. A faapea la e voluntary mai e omai i totonu, e faigofie lava. Ae a faapea e matou te o atu e sao le fale, ae refuse le tagata, ia la e fai mai le Tulafono e use force if necessary. O lona uiga e tele lava le malosiaga. A o le agaga, aua ne i feteenai matou ma aiga ia. Tele o nai aiga matou te o atu faamalamalama, afifio mai fai tou galuega. E faatino le galuega a leoleo. A ua fai si tele o mea ia ua alu, o lea e i ai ma nai mea ia e tutupu mai, e le o taofia matou e faasino sao lava le ofisa e agai i ai. A suesue atu e i ai se gaioiga a se leoleo ua tau ova laitiiti ma le faatinoina, ia e le tatau lava ona tuuaunoa e matou, e tatau lava ona faatino le. Ia la foi loa e aiga ia na osofai e le o taofia latou. Pe a i ai se mea na sese ai le faatinoga o galuega. A o le matou ia faatonuga ma aiaiga ma le Tulafono, e le fou se suega ia matou, ua uma ona taatia taiala o le Tulafono e ui ai. E i ai foi le faaeteetega ia matou, e le soona i ai se aggressive faiga o matou galuega. Ae a oo lava le maualuga ua tau ai na mea lisi lea, e le nofonofo foi matou. O le mea foi lena le a matou ai e te uma atu lavea ai la. So o galuega ia e le galuega e fia o fai, e le se galuega faigofie. Ma e i ai talitonuga e mafai ona o le toe foi mai. Ae e tilotilo lava i le saogalemu o mea uma, ae faatino aoga o le agaga, ia saogalemu le tatou atunuu ma ia mautinoa ua matua leai lava ni mea faapea i totonu o le atunuu lenei. Faamolemole lau Afioga, ou te fia fesili atu, o lea ou te vaai atu i le ata o le falepuipui i Tanumalala, po o le potu lea Eva, lea sa i ai le teine lea ua maliu. Sao lelei. I se tulaga lau Afioga, masalo ua maea foi ona faamanino e lau Afioga le tulaga lea, ae mo le silafia e le atunuu, le tulaga lea o le tuuina lea o ata o i latou ua maua mai i nisi o osofaiga a le Matagaluega. O i ai se Tulafono i lalo e mafai ona tuuina ai e le Matagaluega ia ata i latou nei i luma o upega tafailagi? Faamolemole. Ia, malo faafetai mo le faafesili. Ia, taua tele lea tulaga ua taua ona e o galuega ia a leoleo o lo o i ai ia Tulafono e faatautaia ai galuega a leoleo. Sa lea silasila i le Tulafono lea o lo o patino ai Matagaluega, Tulafono Police Act, ia e lima lava matafaioi lapopoa na i ai, ia tulaga o gaoioiga o lo o faatino i galuega a leoleo. Ia o le aotelega o na gaoioiga, ia o puipuiga, o tulaga tau puipuiga. Ia o le tulaga foi lena faasalalauga lea na tuuina atu i le atunuu, ia o le puipuiga alualutele lava o le malu o le atunuu, le agaga lena ma le purpose o le galuega a leoleo, lea na tuuina atu ai i luga ia ata o i latou ia na molia. Ia o le e ogatasi la ma le prevention, le prevention program lea e alu i le taimi lenei a le Matagaluega, pei ona taua e le Afioga i le Komesina nei. Ia o le matou campaign lena lea e alu. Ia o lea e ogatasi lava ma tiute a leoleo ma latou function. Ma le faaaloalo. A alu lelei ia latou ia ua aumai latou ata, ae aumai foi ia le taumaga faamasinoga e le faamaonia. O le a se silasila i ai la outou Matagaluega foi i le tulaga lea? Malo faafetai. O le taua foi le fesili pei ona tau fesoasoani atu foi ia Afioga ia Galumalemana. O le taimi nei, o le focus o matou o le prevention ma le faamoemoe foi lele e faasalalau ina ia tuuina mai agai mai le atunuu, aumai le information. O lo o tatalo i le atunuu, faaaoga faasalalauga e agai mai e aumai information e faaauau ai matou galuega, o faaaogaina lena. E le faatoa faia lea. Sa faatino muamua, masalo po o le 10 tausaga talu ai. Ia, sa faapena foi ona faatino. So o lona uiga, o le a i ai le case law e mafua ai ona matou faia le faataitaiga lenei. A o le case law a le Court of Appeal. O lona uiga, faamoemoe lena, agai mai le atunuu e aumai information, e faatino ai faaauau galuega a le Matagaluega i lenei taimi. Tali atu ai ma le faaaloalo. Silasila atu faamolemole lau Afioga i le tulaga lea e taumafai lau fesili e talanoa mai ai faamolemole. E pei ona matauina i nisi tausaga ua tuanai, e umiumi loa ona faagasolo le tulaga tau suesuega faapitoa. E i ai le manatu o aiga e toe avatu le tino maliu foi i latou aiga mo a latou sauniga. Ae pei o i ina la e i ai se feteenaiga i tulaga ma le ma le Pulega ma sa ou toe faamanino le taotoga o le tulaga lena faamolemole. Ia faafetai. O le taimi lava i lalo o le Tulafono le maliu, sa la ua pule ai le Tulafono, o la ua pule ai le pule o maliu, o le faamasino. E leai ma se mea e mafai ona toe, e le mafai ona toe lote e se isi, pe o e asi, pe o e vaai. Ua taatia i fale maliu seia uma le taotoga. A omai la aiga ia omai e naunau ona o le alolofa i le se maliu ia, ma toe sauniga ma ni polokalame, e le mafai ona ave i tua. Seiavagana pe a mafai lava ona release le tino ina ua uma foi le taotoga o le poloaiga mai le faamasinoga. A le faatinoa e ua soli ai i ina le poloaiga a le faamasinoga. Ia e faamalulu ai i aiga. Tele o aiga e faigata lava faamalamalama, ae e le mafai e matou ona le usitaia le poloaiga ua aumai e le Pule o Maliu. Faafetai lau Afioga i le tulaga lea talu ona faagasolo mai le foi lea o awareness foi lea ua faagasolo mai o faasaoina. O le a se fa'i seleni foi lea ua mai i le taimi lena e oo mai i le taimi lenei ua mafai ona aoina mai i usitaiga ia o lea ua faatino. E le i maua le le aofai, na o le aofai o le tupe lea i i lea la taua, ia ma le aofai o i latou na na molia mai talu ona fai su ia ia osofaiga ia leoleo. Ua 92 i latou ia tama ua molia, 22 ia ia tamaitai, a ua 25 ia osofaiga. Talu ona fai campaign ia mea Tesema. Ae na o le tupe lea i i lea e i ai lona aofai. Atonu o se isi tatou case o le a tutumu mai mo le silafia e tatou. O le seleni lea o le tupe lena foi lea Amerika, Niu Sila, e i ai le aofaiga e $490. O le tino i tupe lea o lo o silasila mai ai i luga i le 8,015. O le tupe lena lea, a o le atoaga la a tuufaatasi i se taimi tatou toe feiloai i le lumanai. Faafetai. Toe tuliloa atu lava ia maliu. Na maliu ia le Susuga Papalii i Falepuipui, la e silafia uma e latalata agai i o. Talitonu po o le ala lena na ala ai ona ave i Faleolo i le maota gasegase i o. O le a le mea na ala ai ona ave i o, e le i, e le i maliu po o la e ave, o le a le mea na ala ai ona ave i Faleolo ina ia faamautinoa ua maliu moi pe o, po o le mea, o le a tonu lava le mafuaaga na ala ai ona ave i Faleolo pe afai o lea na e saunoa na logo mai oe ua maliu mai uta i Tanumalala. Ae o lea o lo o faamauina foi lau saunoaga i le tatou feiloaiga talu ai i le saogalemu lea na fesili ai lau Afioga pe o saogalemu ia potu e tuu ai taofia ma e tautino mai ioe e saogalemu alii ma tamaitai. A o lea ua tupu le faaletonu lea. Ma le isi maga o lou fesili, o i ai ni mea pueata e faigofie ai ona iloa ma fai a outou faaiuga i ituaiga faaletonu faapea e tupu mai uta me pueata i fafo po o totonu po o le a lava o equip ai le falepuipui. Ia, faafetai mo le silafia e na logo mai e le tiute sa tiute i lea taeao, ia faapea mai ua ua ave sia i le falemai, ua ua Ia, e faigata ona detail atu suesuega se i maea lelei. Ae mo le silafia, o le maliu, o matou leoleo, faatoa matou gagana ia ina ua confirm mai e le expert, o le doctor. So, le taimi a le tiute ia, na latou atu ma vaai i le mea ua tupu, e leai ma se isi mea e mafaufau a le aufaigaluega o le falemai ia. O le falemai lea e o ai falepuipui i so o se ituaiga mai lava, e le tasi se taimi ua oso ai se mai i se isi falepuipui, o Faleolo lava le falemai lata mai. Faleolo, ia ona fai lea o Faleolo le ambulance e transfer ai i Motootua pe a faapea o se mai tigaina. Ae o le, o le gaioiga lea sa fai e tiute i le maliu lea, na o atu loa vaai faaletonu ua moomia le fesoasoani, ave i o i Faleolo. O le Faleolo lea na sau ai loa le tala lea, ua confirm ua maliu sia. E le mafai ona confirm e le aufaigaluega, e le mafai ona confirm e matou, ona o le matou ia galuega, e na o le fomai ua i ai le fomai faapitoa na te Ia e mafai lava tatou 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 ia o laga masani ia, o lea ua maliu lea. Ae o le faiga ia o le galuega a leoleo. A o le mafuaaga na e ave i o i o i Faleolo, o le falemai muamua lava e agai i ai le falepuipui. le po, le a, o mea tausaga lea mo osi ia. Na avatu lava e tutoatasi lava lana tofu. O la e i ai isi keni e taofia lea i autafa, e i ai camera falepuipui. E leai se camera e alu sao i totonu o le potu. E leai foi se faiga o security e faapea e o uma i totonu o le falepuipui, tou te tutu faapea, i te tilotilo i ai, 24 itula, e leai se matou tiute faapena. A fai le matou tiute, ia e tiute o i i, savali i luma o le potu, asi atu faapea, alu faapea. E leai ma se matou faiga foi lea mea, tasi le itula, lua itula, tolu itula, pe fa, e leai se matou tiute faapena. Mea la tausaga lemu, e isolate lava le falepuipui o tamaitai. E isolate, e leai, la i camera la e, e le mafai ona alu atu lava se camera alu view se mea i totonu o le e faaaoga pe taoto ai. A i ai isi keni e taofia la i o, a i ai keni la tiute 24 itula. Ia, a maea foi le taotoga faapitoa, ia ou te iloa o le a maua ai se isi faamatalaga e fesoasoani ai. A o le mea e tupu ina ua o atu tiute i le taeao lea, o atu vaai ua moomia le fesoasoani e ave i le falemai. I le aufaigaluega i le taimi lena, i mea masani, e leai lava ma se isi mea se i a se i a, o le falemai lava le tasi. Na ala ona ave i o. A taunuu loa i le falemai, ia ona molimau ai lea o tagata ia e taunuu i ai, nurse ma le fomai sa tiute i Faleolo. Ia faasolo mai ina seia o atu loa leoleo, ia ma aumai lona toatua. Na ave la sia ua maliu pe le i maliu? Confirm mai Faleolo ua maliu. Ae na ave mai i taimi lea na aumai ai Kaumalaga, ua maliu pe le i maliu? Ia, e faigata pei ona ta fai atu, a maea le, aua a fai le inquest po o le a lava, ia o le a o atu uma le aualii ia sa tiute e fai le latou evidence. Ia ua fai atu ou te le i tiute i le aso lea. A lea e o atu le tiute, ua i ai le mea ua tupu. Ua moomia le option muamua o le falemai. Na foi la ua maua e le falemai mafuaaga i isi na tiute, atonu e maua ai foi nisi tou faamatalaga. Faafetai toe tuliloa atu le fesili lea. I uta i le falepuipui a ia, e i ai ni outou leoleo po o ni tagata o faigaluega e faatinoa le fesoasoani muamua e ono maua ai le tala sao mai le taeao lea na maua ai ia le le tamaitai taofia a o le i avatua i o i Faleolo. E i ai, ua uma uma lava, toeitiiti lava soo uma le first aid a leoleo ka mo le apalaiga o le CPR mea faapena. Sa apalai la i le taeao lea? Ia, ke iloa e, e mafai ona tali atu pe a toe se i fesili pea le suesuega. Ae e le faapea e musu e tau suesuega, a o le taimi nei o lea faatoa 3 aso o le suesuega. E tatau ona tuu pea le suesuega se i alu, at least o lea ua tau avatu se tala mai ia au le e uiga i le mea ua tupu. Atonu te i ua oo se fale, ia ua mafai ona maua mai se faamatalaga a le au suesue pe na apalai e le tiute le sa tiute i Taumalala se tulaga faapea. Lau Afioga, o le mea lea ou te fia manino ai au, ona ina ua maua le tala i le maliu o Sia, o le faamatalaga lea na avatu i le ofisa, e maua atu Sia i le potu, ua maliu. A o lea la ua e saunoa mai nei i tatou feiloaiga, o le faamaoniga na ave ai i Faleolo, lea na faatoa faamaonia ai ua maliu. Pei o le ala lena o le fesili, pe na aumai mai o i Tanumalala o la e maua sona ola, ae na faatoa maliu i i, po o le mea na maliu i o, ae aumai i Faleolo e faamaonia ai le maliu. Ia. Ia, ai o le fesoasoani atu i le tali o le mataupu lea. Ia, e pei ona taua e le Afioga i le Komesina, o faamatalaga ia na tuuina mai i o le falepuipui, ia o faamatalaga e le mafai ona faamaonia. Ia, e pau le tulaga e faamaonia ai le maliu i le taimi lenei, faamalie atu i le atunuu, o le faamaoniaga a le fomai. Ia, a o faamatalaga uma o mea na tulai i falepuipui, ia, e le i mafai ona faamaonia i le taimi lenei ona o lea e puipui e le i faatinoa le lona inquest. Ia, ona matua faamaonia ai laia lea o le faamatalaga ia. A o le faamaoniaga ai o le maliu, ia, faatoa faamaonia mai i Faleolo i le taimi na siaki ai le fomai, pei o tulaga masani o suesuega a leoleo. Ia, o na la faatoa faamaonia mai ai i le Faleolo, ia, ua maliu ia sia ina ua taunuu atu i o, ua siaki ai le fomai. Ia, a o faamatalaga ia e tuuina atu i le i tua, aemaise o le faamatalaga na maua mai i le falepuipui, faamatalaga e le i faamaoniaina. Ma e musu foi e tuuina atu i le atunuu, ia ina i feteenai ai foi ia tulaga o le mea tulai mai, ae le i iloiloga i totonu o le Faamasinoga o Maliu. Ma le faaaloalo. Lau Afioga faamolemole o le ta fesili e le i aofia mai i lau mataupu, ia ae faafetai ua maua le avanoa mai lau Afioga. E i ai fanau ia e faasalalau atu i luma o upega tafailagi e pei ona leoleo i lou tausailiga. Ua tuu atu lou tausailiga e oo mai i le taimi nei e le i toe maua se update. But a tagatagai ni i luga i komeni ia komeni a tagata o luga o page a leoleo, o la e faasino mai e tagata le mea o lo o i ai fanau ia pei la o si atalii lea i i aua. O la e silasila atu le atunuu e i ai se tagata o la e faamaonia. Ae i ai foi le isi tamaitiiti lea faapea na malaga mai ia lana tuaa mai Savaii ua lua vaiaso o saili. O le a se update mai faamolemole lava lau Afioga? O le o le ua manaia lau fesili, ae finagalo malie o lea o le a se'i toe siaki lelei ia tulaga o lea ua faailoa mai. Ia ona avatu ai lea o se tali i se tatou feiloaiga i se taimi o lumanai. A o le faaaogaina lena o le page lena, e i ai taimi e faaaogaina e fesoasoani mo le sailiga o i latou e o tausaili. Ia a maua la, ia ona toe tua ifo lea i luga, ka? Se i toe confirm atu le tulaga e pei ona fesiligia e lau Afioga i le Tamaitai Tusi. Ona tali atu ai lea i se taimi. Lau Afioga faamolemole, pe afai mai taatia mai o se faiga lea pe nisi mai fafo o tafia ai o lea matau atu le seleni mai fafo faamolemole. Ia, mo le silafia e oe le uso, e le o tagata Samoa uma ia e mataupu. Ia o le tatou atunuu foi tele lenei, ia o le a lava maua e nai nisi foi tagata e na Amerika, o le a la maua tele a o tagata Samoa. E i nisi o i latou e i ai ni prior connections mai i latou ia e toa 90 o sorry, mai ia i latou ia e toa 30 le na maua i le osofaiga talu ai nei. E i ai, ae se i faamautu atu e le o latou uma, ae e i ai latou sa i ai foi muamua ma matou matagi foi. Lau Afioga, fesili mulimuli lau Afioga faamolemole. E i ai le tulaga lea ua aliae mai i totonu o le taulaga, ua i ai foi nisi o reporting ma faasea a le atunuu ia i latou ia e aafia le mafaufau. I le tulaga lea, po o i ai se tulaga e silasila i ai le Matagaluega e fesoasoani aua a le tuu atua ai se tupe, ua i ai tulaga le fetaui ua faatino e i latou nei. Faamolemole lava. E mo le silafia e mo faaopoopo atu ia lau saunoaga. O lo o i ai lava le mental health i uta e matou te ave i ai. Ma la foi ua toe extend le latou facility e mafai ona latou hold ina ai ia tagata ia. A faapea la te i ua violent tele pe ua lamatia ai le soifua ma le ola o tagata lautele, e mafai lava ona valaau mai ia matou foi na matou aveese mai ma ave i fafo. A faapea foi e faalogologo mai le atunuu, ia o le vave valaau mai lava. O lea foi ua logo foi leoleo faasoloatoa ia tiute i tai, ina ia aua ne i afaina se isi lautele, ia pe toe afaina atu foi e o lo o aafia le mafaufau. A o le tele o isi taimi ia, e lipoti mai le falemai o le mafaufau, e le o faamaoni le faiga o latou fualaau. E i ai foi isi e moomia le matou fesoasoani e avatu i uta, ina ia toe faaauau latou tui e pei ona moomia. O si faaopoopo atu i le saunoaga a le Afioga i le Komesina, o le talosaga tuualalo a le Matagaluega, i latou ia sa toala iki, a ua vaaia le tulaga foi lele ua faaputuina, ona o le mafuaaga lenei, o le tupe lea e ave i ai e le mamalu o le atunuu. O le tatalo, e le mafai foi ona taofia pe a faapea o lea e filifili i latou lea e agai mai ona o le seleni lea e tutua i ai i le agaga alofa. Peitai, malilie le tatou e tatalo atu le Matagaluega, aua le faia lena tulaga. O lo o i ai le falemai o lea matou te galulue pei ona saunoa le Komesina, ae ua encourage i latou e faaauau le faatagavalea ma le valea faaopoopo ona o le tulaga lea o lea e alofagia i tupe ma seleni e tuuina atu. Tatalo i le atunuu, aua, aua le faia, aua le ave ai ni tupe, aua o lena la ave ma mea e faaauau ai pea. E tutusa lelei lava le mea lea, mea sa faigaluega ai foi i le United Nations, e le encourage ina ia le fai o mea ia, ona o le mafuaaga lena. E lima vale nei, ae 20 le vaiaso fou ona o le tupe lea e ave i ai ma le agaga faaaloalo. Lau fesili faamolemole, o ai o outou lea ua filifilia e i le tofiga Komesina o Leoleo. Ia, o lenei taimi o lea ua tau silasila mai o le tagata e aoga totonu o lea. Lau sili mulimuli lau Afioga i le Komesina. O po le a se tala mai i tatou taifau totogi faapea i masina nei. Ia, o lo o i ai le fetuunaiga o lo o faagasolo i le taimi nei, ae mo le silafia foi, ua faasolosolo manuia ia le taifau foi lea o SL. Vaaia le suiga tele, ma la foi la ua toe faigaluega e tasi le aso o le vaiaso. A o le tapenaga mo taifau fou, ia o lea o lo o underway i le taimi lenei. Pipeline. Ia, a o lo o tapena foi le Komesina mo lana silasila i ai, ia mo le faaleleia atili. A o lo o lelei le tausiga. Ua fesili atu la le taifau, leaga lea ua fesili atu le taifau. Taifau lea na aafia e faapea ua overdose, le se tatou fenoga faamolemole. A o le leai sa fai le sailiiliga foi, le inquiry, o le a se taunuuga o le sailiiliga lea, po o le a le mea na mafua ai ona overdose le taifau. Ia, o la ua sa fai le suesuega le sa responsible officer i le vaaiga o le ua manino ai le faatamala. O le taimi nei ua fai le faaiuga ua aveese ma le vaega lea. Ua e i ai mea sa tatau ona faia sa le tatau ai ona oo le mai le tulaga lea na oo ai. O lona uiga e sa i ai lona negligent of duty. Faatinoga mai e tiute ae faafetai lea sa maua le fesoasoani ma toe fai toe faaaoga lenei lelei malosi. E leai se intention faasolitulafono. Leai, faatamala. Fea mai vaega lea ua agai ai? Lisa. Taimi nei la faiga ua faigaluega i le self management unit mai le taloa, a o le mai le constable Estelle e le o toe exist. Fea ua o i ai tatou polokalame mai le Royal Stray Dogs, lea ua toe vaavaai atu ua tele mai ia nai complain, ua tele lava le lele foi lea taaloa i le taulaga ma aafia ai foi le tatou saogalemu o tagata tafafao. Ua silafia o lea e faatino i lalo o leoleo le vaega lea. O lo o fai lava latou mailei e solo i taulaga ma vaega ia, ia ma ave foi i uta e faalalo e pei ona masani ai. Ia ae tatalo foi i le atunuu, o tele lava o mai lena e omai na le atunuu tatiai i le leo o le po i isi vaega o le taulaga. Ae a faafofoga mai foi ia, e sili ai le avatu sao o le mea lea i matou ofisa pe a nai lo le omai tatiai i tai Mulinuu ma isi vaega lea e leai ni fale o i ai. Ia, ou te iloa lea ua. Pe mafai koe kasi lou fesili, faamalie atu. Taua le vaega lea i taifau. Peitai se i toe tuliloa atu lava leaga e pe faatuulu mai lava le vaega lea o le maliu o le sia. Talitonu o la sa i ai le tamaitai fomai faapitoa lea mai Papua New Guinea, lea na vaaia ia sia lea na i tai i le faamasinoga. Ae pe na maua mai se tala mai le tamaitai fomai lea, po o le a se fautuaga i le gasegase o sia e silafia ai e leoleo ma tagata ia i uta faaeteetega o sia. Ma le isi fesili, maga o lou fesili lava lea e tasi faamolemole, pe na i ai ni aiga o sia ae po o ni uo foi na asiasi atu i ai i se taimi a o le a le taimi lata mai na asia ai e ia tagata po o tau aiga po o ni uo foi ia le tamaitai ua maliu. Faafetai. Ia, ou te iloa ou te sau i ou te act i se mea o faaiuga o November, le amataga o Tesema. Te olo loa aiga o sia, lana fanau, na asia sia i tausaga ma masina ua mavae. E le misi foi i vaiaso, pe tai lua vaiaso ma asiasi le vaega o le US Embassy. E la i ai lava faamaumauga, la foi e iloa le la foi e faalogo mai. E i ai lava le visit a le US Embassy ona o sitiseni Amerika. Sa i ai foi ia aiga, close relatives, tau aiga sa o atu ma feiloai i uta. Ia, a o se tulaga i le lipoti lea e te saunoa ai i le fomai sa faapitoa ona sau i le aso o le faamasinoga, e le i oo mai la se lipoti o se mea faapea e tatau ona tilotilo totoa ai le matou po o le falepuipui o le tulaga lea lea ua i ai ia sia. Ia mo le silafia foi, O le falepuipui, o lona numera tasi ai ona tiute fai, ia saogalemu le falepuipui mai le sola mai fafo o se isi. O le tiute o le falepuipui, o le fafagaina o tagata i lalo o le vaavaaiga o le Tulafono, a mama'i ave i le falemai. E matuai tele faamaumauga la foi silafia e le loia sa tulai ma sia, na ave isi ia i le falemai, na ave i le mental request uma, e leai ma se request e le i faatinoa. Ia, o tagata uma lava lea i uta e le gaosia e ova i le toeitiiti lava 20 tamaitai uta. E leai foi lava se isi uta e faapitoa lava se isi aiaiga e ese ma le saogalemu lona faiga. Lea foi e te faafofoga mai e o atu ai lava le vaega o le US Embassy i uta le latou team ia. La foi la te molimauina le tulaga na i ai isi. Ia o se tali lea ma le faaaloalo. Lau Afioga la faafesili Ua oo mai se faasea i lau Afioga e tusa ai o le mataupu o se faapea o se tamaitiiti lea na pasi sue e leoleo le mataupu. A o lo o taua ai leoleo, o lo o masalomia ai o leoleo na faaooli mai ai. Ia, mo le silafia na oo mai, ia la foi ua faatino ai le suesuega a le vaega faapitoa o latou suesuea ia faasea e faasaga i leoleo. Ia atonu i se taimi ia ona maua lea o lona taunuuga. Ae o le a lava le faasea e sau e o lo o i ai lava le process e tatau ona ui ai. Ma e leai foi se agaga e utiuti se mataupu e oo mai. Ia, ae ou te iloa ia avea ni vaega e faauma ai le tatou faatalatalanoaga, fai ai au ma sui o le Matagaluega a le Afioga i le Minisita, le Afioga i le Palemia, Sui Minisita o le Matagaluega o le Pulega, ia ma le Matagaluega atoa e momoli atu ai le faafetai tele i le mamalu ma le paia o le atunuu. Faafetai tele le tatalo, faafetai foi i alii ma faipule o nuu taitasi le lagolago i le galuega a leoleo, ia aemaise foi le tatalo a le aufaigaluega i le faatinoina o le valaaulia i lea aso ma lea aso. O le fautuaga tatou galulue faatasi, e le gata i fualaau faasaina, ia a o se solitulafono e silafia e le atunuu, ia e malupuipuia ai si o tatou atunuu. I le tulaga i le tala o le tau, ia o le fautuaga foi lena, ina ia silasila lelei e le i agai i tai e faatino se faiga, ia, ne i toe tulai mai le mea lea ua tulai mai pei ona i ai le mataupu pei ona fofola atu. Ia manuia tele foi ia folauga o lenei tausaga, ia aemaise foi ia tiute o feagai ma outou susuga i le media. Ia manuia foi le tou valaauina, faafetai, manuia lenei aso.